Nagaland Sorkar laga Information Technology Department pra Enterprise Applications laga category te award jitise. Itu award to Indian Express Group aru Express Computers pra Friday te Kolkata te present kurise, aru award to IT Power and CMO laga Principal Secretary KD Vizo pra receive kurise. Vizo pra award ceremony te e-governance laga initiatives laga presentation ekta dise. Nagaland pra nijor laga manpower cholai kena kinika state data center cholai ase, itu laga opor te Vizo pra kotha patise. Nagaland Sorkar laga Information Technology Department pra Enterprise Applications laga category te award jitise. Itu award to Indian Express Group aru Express Computers pra Friday te Kolkata te present kurise, aru award to IT Power and CMO laga Principal Secretary KD Vizo pra receive kurise. Vizo pra award ceremony te e-governance laga initiatives laga presentation ekta dise. Nagaland pra nijor laga manpower cholai kena kinika state data center cholai ase, itu laga opor te Vizo pra kotha patise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.